Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Chitini Phaithong Keb Arni Inglong Cherop along Handloom and Textile Asai Kamatum Chepatir Piponsi Group Weavers Workshop Centers Asai Hemkimi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Ari Dengpen Ingpuponlu Bangso Kangpua Mayalong Handloom and Textile EM Roton Teron MSc Richard Togbi Komola Teron P Chairperson Handloom and Textile Lapen Officers Atum Pendanglok Penangan Kithi Kidingatum Chetongdun Laso Mayalong Karbianglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Pen Beneficiary Atumaphan Therang Lapen Honsitami Keron Padopon Halapu Handloom and Textile EM Roton Teron Kaningje Ponatengke Nondak Lumbajong Along Beneficiary Atumaphan Therang Lapen Hon Kerona Sonsi IMAC Tenalongta Handloom and Textile Beneficiary Atumaphan Hon Lapen Therang Kerona Sai Padopon Puputa Ningje Pon Department Ahinpen Inglong Siro Arata Han Kerapson Litum Group Weaver Workshop Center Litum Dak Kimpidunlo Bini Litum Sihonna CM Karbianglong Autonomous Council Gehai Tuliram Hangsi Kampung Lo Parta Litum Pini Beneficiaries Apan Litum Herang On dan kapre hormu ilituma hin pensi keron program dengkon lo se pini inglong chiro siamsar nang kelepen dak rat alalitum grievances adu koklo alalitum homoisa aputhak pini memorandum alalitan samiti lo dan sport pini matsi dak sport alali dak commitment tapi dulu dan aparata la dihing multipurpose cooperative society ahinpen alalita isi hini homoisa aputhak hangi onlo pen hadak alalitu mahinpen isi kerap ke hang abangke alalitu gari humnai pini semsa adakmat si alali lakkep asengson pen gari cinam di panamake kerap piding lo si KPLT Penchiti Thongkeb Arni Kem Rongbin Designated Center Langtibuk Dilay Along Disbanding Program Mati Songalama Pasun Pontanglu Ada Papor Malompen Jikimo Asai Padupon Aphitu Songalama Tame Mensing Kramsa KPLT Chairman Ari Dengpen Pasun Ponlu Bangso Aphi KPLT Chairman Mensing Kramsa Pen Mai Chepahem Phuponsi Radamai Sitame Paduponlu Laso Along Protap Terang Sonjoy Be Dipson Be Dilip Timung Jensing Timung Mensing Togbilapen Pinangan Kedres Lapen Hadak Arong Aradatum Chetong Dunsi Mayar Dipidun In penke kani daim pu alam angke do sitame nilin pen bis ne ke choro gangtung pa kechunungri ge la polo je ilitum Karbiang long ilitum kithe ki ding konser along jitu ke cari bom non ke do bom kithe ki ding juta mane la jitu nil tum song trok kecet tok alam don lam sama lam don along ke tok long tame na paimin privek pu pusili tum ning the pen lo la si nang pailem nan plien privek pu pusi ning the lo la pen pa pleng pu pusi do ka vi pantame an se dak charap to jan mai okor nil tum song trok det phanle itum phanang ke nang ke lang lok takali la si kaddo kave social media to ans tame la pen te dak Karbiang long asong kaprek tadu nani nason kene organization tun tadu lang kaddo kave organization tum tame kaddo kave son asong parti tin si tame hai tum tame je nili tum ke nang chirap nang ki to duno ani ki ong pens tame chuning ri bom ani ko ong pens tame chohang bom de wango rat atum badon atum bong atum igatum labang so ili tum Karbiang long rat kar ia hormu je solang do Karbiang long arat kar ia hormu je article 244 a ke nang pacun piwek nangi na papleng wek ning puket kaddo ka tame jak kong horang okor itum phandet song trok tum hanang lang chot takali kaddo ka ni tum ta wrong group maker salat penceng lo kaddo ka Karbiang long ta tame jak kong horang nang piduno ili tum jang si Karbiang khayong si ining sivet pulo tante hala sit ke phan ke ili tum phere da nang nei
ining bidam nang nei ilit tum chang se karbiang long rat la karbia kha jang se ining sivet te set sit ke bhan rok bang ke ining pichipa bidam nei itum long ri to long pat ke suman to matha lo je sit ke pen la tung ke chok che la tung ke sik sidu pra phuk daglo e sik sidu phalang na daglo pusi pu sitame ilit tum jang si ining sivet pen karbia khai pen jang si ining sivet do pate la sit ke bajone ke itum sit dolong ilit tung sit chelong i sitame bang so pen implement bang ke non matame nitum ington te lang je karbiang long je article 240 nang 4 ke nang ne tani tum ning je tapen ke chesong ke ington te hemprek long weg nai pan sini tum ke long weg nai pundi ke chesong ington te long weg nai pen ko lasika to ka weg ke thek ding tom ban tame karbiang long ke thek ding ko sira tom ban tame sila an su se ja kong horang na pidun pu pusi ni tum ning thelo la si sem alang li turam sar phan tame chuning ri lo la pen kardon suri surya kadam parjir lo ni ansel tengkan Chitini phai thongkep aningwe Nogao district kaparlo Kuthari along inu Dipen Bora puakulat mechopi de Bangso akulat koson pensime ke cholong depne lake nonpu ta thang ta kachini ave pinla lapen ritar lip bom lopusi berta ribdon long hum thoma kulat mecho pondet pusi nang pachini pon wholesaler akulat abang phu Dipen Bora hin pen nang pachini dona tenki alang li akulat abang 1.5 crore kana hok lopusi nang pachini pon lapen pharmacy lapen hotel abang kana hok abang berta long pon pelang pusi nang pachini pon